الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، أهل بيته وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، محمد بن عبد الكريم السمن المنيبتي، مولانا وسيدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، كلب، يحيى زينال، ابن حسن الكشف الأنور بن علي إسماعيل البنجري، شيخ محمد بن أمين القمي المكي، شيخ محمد شرواني، عبد الملك بن محمد سيدي بن عبد القادر، وإلى روح سيدي الشيخ زين الدين المري، وإلى روح أبو بكر بن أحمد، وإلى روح أرواح وأهل سنة الجميع، مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى أزواجنا وأولادنا وذرياتنا بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونبهتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير وعرف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحية والجسمانية وطول العمر إلى مقام في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا والبرزخ والقيامة، ويدخلنا وإياهم برحمته جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النيات وعلى كل ما نوى السلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عنه: فلركعتان من الصلاة بليلة كنز بدار الخلد أدوم أنبلا، فاستكثرن من الكنوز لفاقة تأتي عليك ولا نصيب ولا ولاء. فلركعتان, maka sungguh dua rakaat daripada sumbahyang, bilailatin, di waktu malam, hanya tangah malam bangun sumbahyang cuma dua rakaat. Ini kanzun bidaril khuldi, yaitu simpanan di negeri nang kekal, adwama ambala, adwama nang lebih kekal lagi mulia. Hanya ganal banar nilainya, banyak kawa tah. Cuma kita nang ngaran awam ini, ya, parak subuh lah, bapukul 4 mun handak bangun. Mun jam 2 ke atas itu bubuhan kelas-kelas nang kelas gajah, kelas sapi ini bubuhan nang ganal-ganal, aulia-aulia tu nya jam 2-an mulai bangunnya. Nah, kita nang waluh ini, nah, parak subuh aja setengah 4 atau jam 4 atau setengah 5 masih sampat lagi. Ini termasuk sumbahyang tangah malam. Nah, kasungsungan jam 1, nah, anu, bubuhan nang kelas-kelas nang ganal-ganal ini, ya. Buhan guru sekumpul hari itu, ini kelasnya lain. Kita di belakangnya aja mun handak, nah, pukul 4, itu gin sampat aja istighfar 100 misalnya, selawat 1000, nah, berapa haja pulang sebelum subuh. Nah, bangunnya pulang, kada nang pukul 7 bangunnya tuh. Limpat kan. Nah, ini kanzun bidaril khuldi adwama ambala. Nah, mun hidup di dunia ni kadada kesempatan urusan amal akhirat, rugi, karena nang ngaran dunia rata-rata susah sugih makan tunggal suapan inggan kanyang ampih, ya. Nah, jadi lamun tambah terus usaha, tambah terus usaha, tapi urusan-urusan nang simpanan akhirat ni malah bekurang-bekurang dicekal. Bebanyak usaha tapi baapik, alasan gasan nambahi modal baluman lagi jar. Nah, iya. Dulu di sekumpul tu nang sugih-sugih disuruh abah guru bersedekah. Kalau pang mantang-mantang membangun lalu kada bersedekah, jangan jar sidin, menyakiti banar ya, ini lambat tuntung. Hanya tetap aja walaupun kita memerlukan, tetap sedekah nang sudah tetap tadi jua. Kada lawan bahnya besugih baapik mah. Iya, sugih baapik, sugih baapik. Napa ada nilainya? Nah, nyimpani duit bahimat-himat, jadi wadi jua, bakulat jua dalam pesi-pesi. Nah, baik dikirim ke akhirat sebahagian dah. Inya kada una jua, apalagi sedekah, satu dibalas 10, bisa sampai 700, bisa sampai bighairi hisab. Jangan takutan sedekah, bersedekah, berhadiah, jangan takutan. Nah, tamulai nang pelit, ya sudah kaya itu ta. Ya nang, anu, kada sampat nang menikmati bujur sugihnya, beduitnya, tasatumat aja dijapai urang sugih, ara amblas ini sakit banar jar. Nang dicari tu kan sugih sampai nang tuha surung tu kada kawa lagi, turun ke anak pulang atau pembantu nang manggawinya, tapi hasil surung tetap di rumah, nah itu pang nang kawa dicari. Nah, ini kebanyakannya ya paling 10 tahun jagung, nah, sugihnya sampat ini, sampat ini, sampat ini, tapi imbahnya susah nang ngaran bakas nyaman, sakit, uma sakit banar. Mun patuh sakit nyaman, nang biasa aja, ini patuh nang sugih, nang milioner, nah, lalu besusah, wini amblas, bangkrut, uma sakit pada kayap ini. Urang kada percaya lagi. Basusah pang sudah, ada jua pender-pender nang kita tuh, kegagalan tadi urang kada percaya lagi. Ambala mulia. Fastaksirunna minal kunuz lifaqatin. Maka hendaklah memperbanyak daripada simpanan, lifaqatin, bagi kesusahan. Karena di akhirat ni urang rata-rata kesusahan. Nah, macam kubur, nang susah, kamana lagi minta tulung? Mun kada bisi anak nang soleh. Bah, alim kada sudah, jadi guru kada jua pulang. Ya kan, jadi guru tuh ada jua murid-murid nang inya melajari urang pulang, dapat jua sawab si guru tadi. Itu gin munnya ikhlas jua melajari pulang, entah kada nang kada ikhlas, ya am dah. Ta'ti alaika, niscaya akan datang atas engkau, wala nasiba wala wala. Nang di kubur itu di akhirat la nasiba, tidak ada kerabat lagi, seorang diri. Wala ay wala yanfa'uka qarabatun, wala ay wala yansuruka. Nah, kadada jadi manfaat lagi dan kadada nang menolong lagi dalam kubur ni. Nah, ganangnya ratus urang ranai sudah, kada mangganang-ganang lagi, paling nang anak buah ka kubur wayah ranai jua inya. Nang setahun sakali, munnya takana anak buahnya nyaman-nyaman hidup, baaruah ni inya, takana nang sakit jua. Kawa ja baaruah tapi bautang, jagal bautang kada usah. Bahimat-himat. Nah, atau handak baaruah jua bahaulan tapi situ kamari bapintaan, nah, kada usah jua, ini seadanya aja. Bah, biar seikung sapi tapi kada bapintaan kan usahnya. Mun urang nang maantari, ayu pang situ kada jadi masalah. Urang maanjuri, sapi datang, baras datang, rampah datang, duit manduitnya, nah, ada nang tabuatakan sejuta, ada nang 2 juta, itu urang ini. Nah, sudah terkenal-terkenal tu, nah, kaya itu aja datangan aja inya. Banyu setengah terak, nah, dosnya. Bari aja gratis barataan. Mun kita saraba nukar, handak bagana-gana apa? Nah, mun banyak antangannya. Nah, ini masalah haulan-haulan. Wala wala ay wala yanfa'uka wala nasira yansuruka. La nang pertama tu wala ay wala qarabata yanfa'uka, wala ay wala nasira yansuruka. Nah, tu mendabit git guru sekumpul berarti. Wala wala. Wala wala ay wala qarabata yanfa'uka, wala wala nasira yansuruka. Nah, takdirnya. Nah, inya syair tangalih sedikit memahaminya ini, munnya kada kawa membulikakan takdir-takdirnya, mauk memahami. Nah, wala wala. Nah. Hadza bayanun li fadilati tahajjud. Nah, ini syair keterangan bagi kelebihan sembahyang tahajud malam. Hanya guring dulu, bangun, sembahyang tahajud ngarannya. Mun kasing guringan, sembahyang kada tahajudnya, inya guring dulu tuh, biar nang setengah jam aja atau 10 menit aja. Taguringnya, bahasa Arabnya takalap ngarannya. Nah, bakalap benarnya bangun. Ini maadatakannya nang beratnya lah. Bangunnya nang 2-3 bulan sekali misalnya. Nah, wayah-wayah. Nah. Ini anu ya, bagiring kemauan itu tadi pang jua. Munnya imannya kuat, kancang bujur-bujur, ujan kah tetap aja nya, datang aja nya, imannya kancang, munnya imannya nang kandur, ujan sedikit takutan dia jaka pina Ismailan munnya tulak kan. Salismaan. Ayo, kada apa-apa jua. Nya wayah ujan dah, jar, nang dilip aja. Asa bujur-bujur aja, jangan macam-macam. Ini kada balepa lawan bini sambil. Ini kada balepa, ngantuk dah, jar. Wal makna, maksudnya, ai anna rak'ataini min shalatika fil laili, bahwasanya dua rakaat daripada sumbahyang engkau di waktu malam, kanzun min kunuzil birri. Ini adalah perbendaharaan atau simpanan daripada simpanan-simpanan amal baik fi daril khuldi, di negeri nang kekal. Nah, nang kekal tu ai al jannati, surga. Ya, surga ni dikekalakan, neraka dikekalakan jua, ada beberapa macam. Aras, kursi dikekalakan jua ta. Artinya termasuk binasa jua, cuma dikekalakan. Ada di badan kita nang dikekalakan ajbud zanab, ujung sulbi. Ini nempel di tulang belakang parak lawan jantung, itulah sulbi kita. Yakhruju min bainis sulbi wat taraib. Yang keluar dari sulbi dan taraib. Nah, sulbi laki-laki, taraib ni bini-bini. Nah, ini taraib ni antara dua gunung kutang andakannya. Nah, ini di dada sini andakannya taraib, han jauh sedikit. Fastaksir hina idzin min hadhil kunuzi, maka hendaklah memperbanyak ketika itu daripada ini simpanan. Nah, munnya banyak bisi simpanan di akhirat, sugih banar munnya mati kena urangnya. Amal-amal nang kada ditolak tuh digawinya. Nah, seperti hadir di majelis ilmu tuh amal nang kada ditolak, padahal datang guring aja sidin, ya. Han, tapi termasuk ganal jua ganjarannya nih, jadi jangan takutan, ada pengguringan ja koler aja nih. Berapa buting sudah viralnya kawan mangamera nda guring. Iya, terlalu jua urang guring kada usah dikamera. Viral urangnya. Tulisan pulang di bawahnya, inilah murid nang paling khusyuk, jar. Urang guring di foto. Lifaqatin ay hajatin ta'ti alaika yaumal qiyamah. Karena hajat nang akan datang atas engkau pada hari kiamat nanti. Ya, hari kiamat ni barataan bahajat samunyaan, sekecil apapun amal baik nang ada di kaya urang dicariinya. Pada-padanya tu pang mancarii. Ni kena Jumahat pulang 10 Muharramnya nah. Berapa kali sudah, jar lagi kakanakan bahari bila tiga kali Jumahat kena 10 Muharramnya, nang katiga tu kiamat jar. Alhamdulillah balum jar. Mun kiamat-kiamat nang ciri-ciri banyak banar pang sudah ciri kiamat nih. Nah, perang bilang kada baampihan. Ranai sudah Israel, Iran pulang menyerang, banyak hancuran ini, cuma kada diberitakannya, tutupinya. Ya, mudahan ya negara-negara Islam aman seduniaan, negara Islam tuh nang lah damai aja habisnya. Nang kada Islam terserah inya bahamuk situ, kada urusan kita. Kecuali jadi anu, jadi anu, nang di bawah panduannya, nah, mau kada mau pang jadi bupati misalnya, kada Islam aja nang dilindungi, jadi gubernur, kada Islam aja, lamun takana daerah ni yang bercampur-campur, kalimanya agama ada, nah, urusan tanggung jawab inya tu. Nah, ganal kada gampangan ni, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Nah, tiap-tiap pamimpin, nah, akan ditanya tentang kapamimpinannya. Nah, ditakuni kena ta, diaspalakan jua kah jalan, jar. Tu ditanya jua kan di akhirat tu, nah, siapa nang jadi anu, jadi kepala daerahnya ni. Iya. Ditanya kena ni, sudah ja maaspalakan, nah, iya am dikuati sedikit loh. Iya. Nah, kada apa jua gaya-gaya sambil tapi serius ya. Nah, banyak sasar akhir zaman ni kendaraannya babanyak, motornya babanyak. Nah, Munnya motornya babanyak, kendaraannya babanyak, mun nang kakaitu jua kada dilebari, nah, kadada peningkatan ngarannya. Maka pemerintah tu harus meningkat bujur-bujur. Iih, jar Prabowo, jangan tapi banyak menggunakan dana-dana nang mubazir, nang kada napa-napa. Iih, sampai nang laki mambari bini dikurangi jua. Habis merangut nang bini. Patuh 500 sebulan dibari, ni dua setengah haja. Oh, dangarkan berita Prabowo nih. Bujur jua lah, artinya nang mubazir-mubazir nih, artinya nang al-aham fal aham, nang penting-pentingnya dulu. Amun pasan Guru Sekumpul tu, ya jalan, terutama jalan-jalan nang ka majelis ilmu, jalan lokasi misalnya makam-makam nang urang rami ziarah ka situ nah, itu diaspalkan. Nah, kada kawa pang pembakalnya maaspal, sidin gin kada mau diaspalnya. Pembakal kada badaya jua sih, kasihan. Wal halu wal hal annahu wasnya la nasiba hunaka, tidak ada karabat di sana, wala dza wala yanfa'anika hunaka, wala dza, dan tidak ada di sini, wala a, dan tidak ada yang akan memberikan manfaat kadonyakan engkau di sana. Kadada, samunyaan nang ada itu jasa-jasa kita nang lagi hidup di dunia teh, berbuat baik lawan urang. Makanya pintu kebaikan dalam Islam ini banyak macam-macam, sampai kita betamuan sesama Islam, bakurihingan itu pahala jua sudah nih. Apalagi kawa kalimatun thayyibah, dengan ucapan salam, assalamualaikum, waalaikumsalam, itu sudah amal jua nih, ibadah. Cuma taganal nang sunat daripada nang wajib. Bah, nang membari salam pahalanya, dapat pahala sunat, nang menyahut salamnya dapat pahala wajib, tapi ganal nang sunat daripada nang wajib. Nah, ini ibadah dah. Nah, ditakuni urang kena, amal napa jar taganal nang sunat daripada nang wajib? Itu urang bari salam. Nah. Nah, pahalanya taganal nang sunat, sabab inya pang nang badahulu mamulai. Inya siapa nang tadahulu nitu nang hebat. Nah, tapi pahala sunat, basalisihan atau batamuan, badapatan, waalaikum, waalaikumsalam. Ya, namanya labih jua, paling kada sama. Tuan hatib misalnya hari Jumahat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, paling kada makmum, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Sama ngarannya. Mun handak talabih tu maamalakan Quran. Nah, lah, "Idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha." Ahsana. Jadi urang bari "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh", kita menjawab "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa ridwanuh." Ha, bertambah. Mun "Assalamualaikum" aja bertambah "warahmatullah". Nah, bujung sudah ta, hanya disuruh malabihi nang kaya itu lah. Nah, wa qad warada fi fadli tahajjudi, dan sungguh mendatang hadis pada kelebihan sumbahyang tahajud malam, mudahan kawa menggawi kita. Ahadisu kasiratun, beberapa hadis yang banyak. Minha, setengah daripada hadis, qauluhu alaihi salatu wassalam, sabda Nabi alaihi salatu wassalam, "Afdalus salati ba'dal maktubati salatul laili." Seafdal-afdal sumbahyang sesudah sumbahyang fardu itu sumbahyang malam. Tapi limbah tangah malam, imbah bangun guring, hanya bakas guring, bangun, melan, apalagi laki binian kawa tahajud. Nah, itu batuntung tahajud, hanyar handak bakajut-kajut. Salatul lail. Wa qauluhu alaihi salatu wassalam, dan lagi sabda Nabi alaihi salam, "Alaikum bi qiyamil laili," lazimi atas kamu dengan bangun malam. Alaikum ilzamu alaikum. Ini ngarannya isim fi'il mangkulah, takdirnya ilzamu alaikum, lazimi atas kamu dengan bangun malam. Hanya sumbahyang, kada nang bangun banar aja tah. Mamatii lampu barabah ya pulang. Atau bangun jua, anu, bakamih ja ka dapur. Nah, itu barabah ya pulang. Nah, baudu satumatnya lah sumbahyang. Nah. Baca Quran kah jar? Jangan tangah malam ni baca Quran, nang lain aja, istighfar aja dibanyaknya. May yastaghfir, may yaghfiruni fa aghfir lahu, ta'ala. Baca Quran tu sebelum tangah malam mun handak membaca. Fa innahu, maka bahwasanya qiyamul lail da'bus sholihin, adatnya orang-orang soleh. Nah, rata-rata urang soleh tangah malam bangunan inya. Qablakum, sebelum kamu. Nah, mulai bahari sudah nih. Wa qurbatun lakum, dan menghampirkan bagi kamu, wa mukaffiratun lisayyiat, dan lagi mengkiparati bagi amal-amal jahat. Nah, apa aja kejahatan-kejahatan nang kita gawi di waktu siang, dibawa sumbahyang tangah malam ini, dikiparatinya habis ya. Nang kiparatunya dihapus, ditip-ek nang kejahatan tadi. Nah, wa munhatun anil ismi, dan lagi mencegah daripada dosa. Kada berdosa lagi. Mancuk aja lah urang-urang nang baibadat, apalagi tangah malam ni ketuju, pina menceronong ja muha, dan kada dulak dipandang jadinya urang-urang nang ini. Wa matradatun lidda anil jasad, dan mausir bagi penyakit anil jasad daripada badan. Nah, ini obatnya nih. Nah, sebagian, tapi kan banyak kalau ini nang sakit parut, sakit anu, sakit anu, sakit batis. Ayo bawa bangun tangah malam. Nah, karena banyu udu, insya Allah baikan aja nya kena. Sambil boleh berniat-niat dah. Nah, ini matradatun lidda, mausir bagi penyakit-penyakit, penyakit nang di badan. Ini penyakit nang baandak tu ada nang kapala, ada nang parut, ada nang pinggang. Itu berdasarkan hitungan ngaran kita. Oh, ngarannya si anu. Nah, jumlahakan huruf berapa sisanya. Oh, ini penyakitnya, ini kena binatang kambing. Nah, penyakitnya kepala. Nah, aruh pusing kepala, kada kawa dihindari tu, tu penyakit nang sudah batajak. Ada nang parut, ada jua nang pinggang. Misalnya batis kada ada pang lah. Nah, batis ni anu bakas jalan-jalan banar kira-kira tu, atau bakas tapalecok atau napa nah, uratnya ni salah. Lalu asam masuk nih, asam urat. Nah, urat baasam nih. Ketinggian zat asamnya salah jua, ketinggian zat garamnya mintu jua, saraba salah. Nah, inilah alam dunia. Makanya urang-urang nang aulia tu balanya ganal-ganal. Nah, kenapa jadi urang nang aulia tu dapat penyakit? Hanya Allah Ta'ala pang mauji lawan inya, hanya supaya kemauan hatinya tu cinta lawan akhirat. Wah, nang kaya ini dunia kan menyandang barataan tu, urang-urang soleh tu menyandang barataan. Baik gawian sorong jua, atau gawian kulawarga, atau gawian masyarakat nang imbasnya mahantam lawan sidin. Iya nih. Kan kasihan urang soleh. Gini, gawian-gawian nang maksiat, ya, perzinahan marak wahini, ya, buktinya marak perzinahan, ada hurupannya, yaitu urang mati dadakan terus, ada nang kada bagaringan, ada nang rabah mauk kapala, sakalinya innalillah jua, ada nang tuntung bang maasirol rabah, pengumuman innalillah jua, Jumat dahulu kah, di Masjid Syiar, ya Rasulullah. Ada nang handak bang magrib, rabah jua di Sekumpul. Ada jua nih. Itu anunya, ini penyakitnya perzinahan nih banyak. Untung urang-urang nang biasa aja. Padahal nang jadi sasaran tu ulama, bilanya banyak marak perzinahan, nah, tuan guru-tuan guru diambili Tuhan tunggal ikungan. Nah, baik nang alim banar atau nang babayanya alim diambil jua. Nya, jaka istilah permata tu intan, walaupun halus tapi intan jua kan larang jua tuh. Nah, jadi nilainya lawan Tuhan nang urang-urang guru agama, makanya jar guru Sekumpul tadi, nang ngaran guru agama walaupun inya kelas paling di bawah melajari kelas satu, tapi ilmu agama nang dilajarakannya dihormati aja jar sidin. Nah, apalagi kitab-kitab nang gono-gono nang dibacakan sidin maginnya. Itu suruh dihormati, kada kawa dihapak-hapak urang nang kakaitu, urang-urang nang disayangi Allah Ta'ala. Waktunya Tuhan sayang, ditulungi terus. Bah, muntung ditulungi, mata ditulungi, kawa melihat kitab, nang talinga ditulungi, kawa mandangarakan nang mana bagus, mana kada, kawa pulang di hati mamilah-milah, ini bagus, ini kada, kada anugerah barataan lah ini. Ini untung nang beilmu jua sudah ta, biar sedikit aja ilmunya. Tapi beilmu jua tah, insya Allah, ya kah istilah kendaraan tu ada jua rem-remnya. Mun sudah handak tacabur, ya kacak ai remnya, bisa aja dah. Nah, lawan urang nang ada ilmu tu, bila ada sesuatu nang ini, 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 nang batantangan atau cagar kada nyaman, musti di perasaan tu lah ada ja kada nyaman lalu ta. Nah, Itu yang ngarannya aba-aba. Nah, nang cagar selamat di perjalanan, entah kita turun pada rumah, handak belimbah pada latar ke tanah, itu sudah ada perasaan di hati ini, ini, ini. Nah, munnya terjadi nang kaya itu, pian tunda dulu, paling kada 5 menit, hadang dulu. Munnya urang mahadangi, barangnya kisah naik, napa kah kisah ketinggalan. Nah, padahal melepasakan benarnya nih, karena waktu turun ini ada aba-aba nang cagar macam-macam di jalan. Nah, nya bala tu ada nang per lokasi turunnya. Di anu, jar nah. Lalu siapa aja nang berada di lokasi itu, nitu nang kepuhunan. Nah, ada jua baunting urangnya. Nah, baunting urangnya, di sini lokasinya. Nah, mahadangi dulu tu malaikatnya. Nah, ini malaikat jua nang maanjuri, malaikat nang batugas di bidang nitu bisa. Lengkap Allah Ta'ala di sini. Nah, nang tukang turunakan bala, malaikat jua nang batugas. Iblis tu mah haur-haur banar ya, supaya urang jangan sabar, supaya urang jangan bisa bersyukur, dapat nikmat kada bisa mensyukuri, atau bersyukur jua tapi tersalah. Nang disyukurinya nikmatnya, kada memandang nang memberi nikmatnya, entah hijab jua pulang nih. Lalu abdun nikmah ngarannya, mustinya abdul mun'im. Ngarannya lawan nang memberi nikmat, munnya tersalah luput. Iblis teh inya disuruh sujud, nang dipandangnya Adamnya, ya kanya memandang nang menyuruh sujud Allah Ta'alanya, mau ai inya. Ini gin menyesal jua sudah iblis tu bakasnya, tersalah paham, iya am. Iblis, iblis. Ini ditangani Tuhan, usjudu li Adam, sujud lawan Adam. Nah, ya kanya mandang nak Tuhan nang menyuruh, mau ai sujud, cuma mandang Adamnya, unda tuha, jar iblis. Adam hanyar aja dijadiakan, hanyar pecah di intalu. Ini bahasa kampung tu kan. Hanyar pecah di intalu, nya hanyar keluar jua. Sudah nang pina gaya alim banar, ih, sakalinya kada kawa jua nang kaini. Karena ilmu itu bahan utama manusia jadi sombong. Kada sedikitan manusia nang hanyar mulai beilmu, uma kayanya ya Allah, kada tahu lagi. Sampai nang kuitan nyambat utuh kada meherani. Tuh jam berapa lah nih? Tuh jam berapa hinip? Tuh jam berapa? Kada bebunyi lalu. Ujar nang uma, salah ayang papi ai. Utuh sudah diangkat jadi guru bantu, begajih balum jua pang lagi, jar. Dintuah jar abah. Nah, lalu jar abah, "Ru, jam berapa?" "12," jar. Padahal separuh aja, hanyar ru kadada guru lagi. Iya. Sombong kaya. Ya. Tuan guru di Rantau napun kesah bari sini babacaan di Masjid Agung Al Karomah. Kada salah malam 29 Rajab, tahunnya kada ingat lagi pang, malamnya malam Selasa. Ya, nang guru Saman dangarakan di palatar nah. Nang dibulik-buliki guru Sekumpul tu kesah. Ya, nang apun kesah ni, hinip kada kawa badaya tu pang ya. Mana lagi ada guru Saman, nang guru-guru, nang murid-murid sidin takutan banar napa-napa kok pina katahuan guru Saman. Nah, mamai sidin tu pang nya. Jar sidin. Nang guru Saman kaya itu sidin kancang bujur-bujur. Hantu, jar sidin. Pina kada karuan hantu tu pang. Nah, tapi urang barataan handak baparak lawan guru Saman ini. Mbah adanya kesempatan bersalaman tah, malam Jumahat tu tuntung burdah maulid Al-Azab, doa, bulikan guru sekumpulnya bulik, nah, bersalaman guru Saman ai lagi. Nah, ini nang bakas babagi rote di tanah ti, babagi rote, bawa naik, minta ludahiakan lawan sidin dulu. Nah, bahan ludah, cuh, jar sidin. Nah, kada banyak jua ludahnya, maambun banar, kada nang cuh. Mungkin itu timbul di botol bisa babangat penyakit. Ya, alhamdulillah, berkat ludah guru Saman nempel di rote, makan rotenya. Nah, ya, Allah yarham. Qutbul Aulia, jar guru Sekumpul, pangkat guru Saman mulia nih lah. Waktu mbah sudah meninggal, pengajian di Sekumpul, langsung aku kada sadar jua, jar guru Sekumpul baucap. Nah, guru Saman termasuk Qutbul Aulia karena sifatnya isyta shalihan wa mutta sajidan. Nah, isyta shalihan, Hidup sebagai orang soleh, matinya sujud. Mati dalam keadaan sujud sembahyang. Ya, ada jua nang telukup, tapi kada sujud, telukup banar aja. Pas mawak belukup aja, innalillah langsung. Bakas gawinya banar ai napa, sebenarnya kada tahu ta. Ya, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Akan mati seseorang itu napa nang dilaziminya lagi hidup. Nah, mun lagi hidup ini kasing lapasan nang kaka ini, mati nitu jua nang dikuyah tu kena. Nang dikuyahnya tah, kisah nang Guru Sekumpul, urang handak mati dizikirakan di tuan guru. Syah, jar. La ilaha illallah. Syah, jar. Syah, syah. Nah, jadi ujar guru, anu pang ambilakan anu, Imdad, bacaakan doa akasah, doa ukasah, tuntung baca, zikirakan pulang, syah pulang, sampai mati, syah jua. Maka tuan gurunya mangiau nang bini, napa garang gawian laki ikam luh mati jadi syah, syah tadi. Ih, inya saban malam guru ai bacatur. Rupanya kasah tadi syahnya aja lagi, kan urang sudah manggah syahnya aja nah. Oh, rupanya syah tadi, kasah ta, kasah ni sepupu Amar ya kalo. Itu pahabisannya Amat ya lagi. Mbah Amat susun pulang ya lah. Tapi ada ja pang paedahnya ngini pian lah. Nah, main catur tah kawa ja mun mau bapikir, maambil itibar. Nah, napa? Nah, kuda. Nah, langkah kuda tu inya kada mau jurus ka depan, musti ka samping. Jadi kada mau kena napa aja tuduhan ini lepas terusnya. Nah, hanya manimpakul harat banar. Nah, dan nang kawa diambil contoh lagi, perjalanan bidak. Nah, bidak di catur itu sifatnya maju boleh, mundur kada. Bila kada kawa maju, batahan dulunya. Ini bidak tuh. Nah, mukul urang kada jua, kecuali memang urang mukul inya. Nah, ini bidak tuh hanya kada mengurusi urang. Nah, untuk ambil itibar. Nah, maka mana aja lamun sudah dalamnya tuh makrifat, makanya pang disuruh Awwaluddin ma'rifatul ilah bistiqoni, isi makrifat batin ini nah, supaya napa? Supaya selamat barataan. Hanya kenal adanya Allah, kenal adanya malaikat, kenal adanya nabi-nabi. Biar kada patuh, kada tahu urangnya, cuma ditakuni urang, Nuh tuh siapa? Nabi dan Rasul. Nah, iya. Nah, Ibrahim pang siapa? Nabi dan Rasul. Ibrahim siapa? Nah, penjual nasi kuning. Nah, apang Ibrahim nyambatnya. Nah, Ibrahim. Ibra. Hanya kenal tu sudah tu, maka kada kawa pang. Tapi mun jalur makrifat tadi musti batamu jua tah, barataan ditamui, lawan malaikat badapat, nabi-nabi badapat. Ya, perjalanan Isra Mi'raj tu pang contohnya. Nah, dalam Isra, nah, Nabi nang baik-baik melihat, nang kada baik pang melihat jua semunyaan contoh umat Nabi Muhammad. Ada nang bakunyung di banyu darah, ada nang maangkat babatan kayu. Handak maangkat kada kawa, pacul talinya tambahi. Aturannya mun secara akal kada kawa maangkat, kurangi mintu kalo, ini malah menambahi. Ya, maka Rasul bingung, batakun, "Ril, itu siapa, Ril?" Ujar Jibril, "Itulah percontohan umat ikam Muhammad ai, urang nang katuju mangamban jabatan sebuting aja kada tuntas lagi, tambahi pulang jabatan, akur pulang." Nah, jadi ini, jadi ini, jadi ini, ibak. Nah, taurusi kada jua. Nah, kena maniwa lawan sekretaris tu. Nah, kada tawani pang sekretaris wakil melaksanakan kada dari izin kepala entu kalo. Nah, mesti kepala ini. Jadi urang nang menjadi kepala, urang nang jadi pemimpin, ini urang nang wawasan luas. Nah, wawasan luas, artinya dengan pergaulan-pergaulan sini, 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 banding sini, banding sini. Nah, oh, ketinggalan pang sorong jar. Nah, kawa dituruti, kaya apa caranya? Nah, oh, ikam bangun langgar, dimapa dananya? Nah, kini-kini cara kan ada tuh, caranya kawa ditiru nang bagus-bagusnya. Nah, ya, asal tenang aja menghadapi sesuatu tah, jangan gegabah napa kah, napa kah, tenang. Bah, ya, malam tadi sudah tuha-tuhaan nang maurusi masjid. Ini jar ulun, pian pangurus masjid ini, mun handak kada mau tuha, ada ai. Napa guru, jar. Jadilah remaja masjid. Nah, bah, pas banar. Nah, remaja masjid tu biar tuha ya remaja jua. Nah, tu kada mau tuha lagi, tetap remaja, padahal kai urang sudah. Nah, cuma umpat bakacipung di masjid sidin, termasuk remaja masjid jua nih. Wa mukaffiratun sayyi'at, anil ismi. Anu, nah, ini bujur banar. Muttaridatun lida anil jasad. Nah, rupanya di jam nitu jua lah nang ngaran hantu nih menurunakan bala bencana. Nah, inya urangnya bangun, lepas inya. Nah, anja, insya Allah nih pulang. Mudahan kita kawa melaksanakan. Nah, dua rakaat barang, bahnya bangun, bakamih, baudu, sumbahyang, Allahu Akbar. Napa jar barang ai, sunat udu kah, tahajud jua kah, atau sumbahyang hajat. Nah, tuntung badoa, barabah ai jua pulang. Nah, nang paling minim banar lagi, ujar arwah Guru Hatim, jar guru, Abah sin Guru Salman Jalil, paling kada dalam kalambu jua bangun mahadap kiblat baca doa. Nah, itu paling minim sudah, mun koler ka dapur, apang dangar habar bunyi ada nang hanyar mati jadi hantu. Asa takutan, bah, asa takutan bulik nih. Adanya umbayangnya jua ini, pian. Ini hamput lawan batu, cuma tadi pang pina kana tawing urang. Ini kada mau kana jua umbayangnya aja. Iya, nang mati gin, nang mati bagusnya. Inya ya, ruh tadi nur isinya. Lalu model bayang-bayang aja, tapi jasadnya tetap ya dalam kubur. Cuma si ruh tadi sayang lawan jasad, nah ya dipalihakannya. Jadi urang-urang mati itu ruhnya duduk di higa mesan tadi pang menunggui jasad nang di dalam itu. Ada jua naik ke langit, inya memonitor mulai langit aja, nah, jasadnya di situ baandak. Jadi urang mati tu maitihi ja, nah, nang awak sorang diangkat urang, mandii urang, kusuk urang, malihat aja inya. Nah, cuma inya basuara, nang hidup ni kada mandangar jua. Nah, dua nang kada didangarakan pender urang mati, manusia lawan jin. Mana inya tah, ada nang bahalulung diangkat. Nah, waktu manyahan handak mambawa ka kubur, nah, itu di atas tanduan duduknya, yang diandaki kambang sedikit tah, supaya harum jua inya, ruhnya. Gugur tadi jar, rupanya sepak sidin kalo. Wa muttaridatun lida anil jasad. Kada, kagancangan nang mambawa aja, kalajuan, kalau pang di nyepak sidinnya kada. Ya, ini orang-orang nang mati. Ih, rami jua kan kisahnya, orang-orang mati di kubur nih, kaya ini, kaya ini. Ya, kitabnya tuh Badai'uz Zuhur ngarannya. Kisah nang orang-orang alam kubur. Nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini, berdasarkan Quran hadis jua ini, artinya sahih dah. Nah, nang kada, nang hibak dosa pang mati, nah, dasar sakit jua. Urang-urang nang soleh tu melihat aja jua nang sakit ini, sakit ini, sakit ini. Mun kada ada nang patuhnya lawan urang-urang nang cagar membela, tah kaya apa? Baiklah, mun lagi hidup sampat lawan guru anu patuh, lawan guru anu patuh. Nah, inggan qul huwallah sebigi gin sidin mangirimi sudah luar biasa tah. Maka kada mungkin pang sidin, patuhan sidin mati. Nah, handak kada kawa malawat nih, jar, membacakan qul huwallah ja tiga kali bulik. Nah, iya am sudah, ikhlas banar tu. Bah, mun sidin datang ka lokasi belum tentu jua kadang-kadang manfaat. Nah, sidin gin uyuh jua pulang, digerambani urang. Han uyuh unda, jar sidin, di rumah haja. Model Allahyarham Guru Sin Ali, munnya ada patuhan maninggal, sidin bacakan Quran sahatam. Jadi kada turun umpat melawat, kada. Nang bunyi patuh datang ka lokasi melawat, kada ada baca Quran jua pinanya. Kipayah gin minta hadangi, inya aja nang dihadangi, tahu aja tajaga manyumbahyangan urang mati. Engkau kajaran ta siap-siap pang lawan udu badahulu. Ini kasihan batajiran tuan imam, tuan guru mahadangi. Anu, dua ikung lagi baudu jar. Ya Allah. Tahu aja cagar manyumbahyangakan, baudu pang dulu malawat. Nah, ni imbauan jua nih pian ini. Ini datang ka sing uduan, mbah ada pengumuman, ayo siapa nang handak umpat fardu kifayah. Adang dulu jar, han. Mana bakamih pulang. Bakamih sing lawasan banar jua itikaf dalam jamban, ya Allah. Lawas sampat digandah urang. Anu nda janda, anu kata mau tiis lambat banar. Nah, badahulu waktu pang, jangan siap badahulu. Sebelum hujan sedia atap. Nah, hanya melihat aja sudah pina gelap hari. Nah, diparaki payung minta kalau tuh. Nah, pastinya sudah gelap cagar hujan. Nah, anu jar kada sanggup maalih, namanya kawa maalih. Malaikat Mikail nang maatur, mun handak kada hujan dalam rumah aja. Wa matradatun lidda'i anil jasad. Nah, ini nang diambil nang itu nih, meusir bagi penyakit nih. Mudahan nih nang sakit-sakit nih banyak macam-macam pian, ada nang ini, ada nang ini. Nah, sudah dibawa ke dokter, operasinya itu pang sudah. Nah, banyak jua nang minta banyu tawar aja, baik jua, ada jua ini, teenteng sedikit jar, Bang, minta banyu tawar kok ada BPJS. Perai gin dibari sidin jua nyawa. Nah, terlambat banar baiknya. Tidak, anil jasad. Imbah urang karing liur nawarakan. Untung dikit aja, cuh, mintu aja, ya kan. Nah, ya, bisa bebangat penyakitnya. Ini musim banyu tawar pina rami pulang. Rupanya sikung banyak kabul bahabar. Nah, anunya minta di situ jua ampuh banar jar. Nah, napa kan dibacakan sidin sini. Nah, ada jua nang handak mati, balakas jar nah. Nah, iya, nah. Anu jar itu, tawar penghalat. Nah, muka sidin jua sidin angak-angak baik, langsung akan sudah nyata aja mati. Anil jasad. Oh, itu urang-urang nang ahlinya. Tapi lamun sudah memang ditugasakan nang kakaitu, dengan cara apapun kabul aja sudah. Urang dekat lawan Tuhan, urang dekat dengan Rasulullah, napa aja kada salang bapadah minta dibari Tuhan. Mbah Nabi Ibrahim alaihissalam waktu ditimbai ke dalam api, menggelugur api, datang Jibril, "Napa him, mau minta bantuan kah?" "Kada, Rilai, aku mun lawan ikam kada bahajat. Mun lawan Tuhan, buat apa sidin tahu aja." Bah, kada kawa bunyi lagi Jibril. "Ibrahim, Ibrahim." Putingnya kedinginan jua, dalam api kedinginan sidin. Suruh Tuhan bawakan, anu, tikar dari surga. Dari surga katanya sanggup pang api memakannya. Nah, ini Nabi Ibrahim ditimbainya ke dalam api. Jibril hartan santai di langit ketujuh, dikajuti Allah Ta'ala. "Ril, lakasi sambut Ibrahim sebelum sampai ke dasar api." Kebuliangan Jibril, nah, bukah langit ketujuh menyambut Nabi Ibrahim. Lima kali jar guru Jibril tu kebuliangan. Nah, menyambut Nabi Ibrahim ditimbai ke dalam api, dan menyambut Nabi Yusuf waktu dibuat ke dalam sumur oleh dangsanak sidin. Jangan sampat sampai ke dasar sumur, sambut rilai. Nah, mulai langit ketujuh nih, tagal pang Jibril baalar lakasi sampai, kada pakai tiket. Nah, dua sudah. Nang katiga, lading Nabi Ibrahim waktu manggantal pinghulu Nabi Ismail, sebelum lading sampai ka pinghulu Ismail, lakasi ambil kibas dalam surga. Nah, ini masalah menyimpang ke surga dulu maambil kibas, hanyar membawa Jibril. Ya, hanya beterak lambat banar ta. Jadi pas lading baandak, kada sampai ka pinggulu Nabi Ismail lagi, langsung ka pinggulu kibas nang mati. Ya. Lima buting, napa-napa lagi tu. Kena pulang kadingin lagi nah. Ini sebelum sampai ka pinggulu Nabi Ismail alaihissalam. Nah, Nabi Musa waktu mahanggus janggut Fir'aun, habis taburubut lingai lalu, nah, tapancar banyu mata Fir'aun. Fir'aun bangsat ini, iya sudah nih. Wah, bahalulung, algojo, lakasi nih, bunuh Musa ini. Datang Asiah nang bini, "Napa ayang papi?" "Nih janggutku habis nah," jar. "Kada madai bayi nang kaya ini mahanggus habis taburubut." Nah, inya baanu bapermata sebigi-sebigi janggut tadi, jadi kakanakan ni katuju mancangkam, ngaran kananak tu kan mangacak tu kacak matinya, peset banar. Nah, hanggus sidin taburubut. Nah, astagfirullah jar Asiah. Nah, ikam mananggapi lah, ni kan bayi, apa disangkali, mudahan lakas tumbuh haja, ujar anu Asiah, bujur jua. Ini melawan nang kada baakal, ikam sama ya kada baakal jua ngarannya. Sampai dipantun urang bahari kalo, kastela mangkal masak, dijajak lenyak-lenyak. Urang tuha kada baakal malawani kanak-kanak. Ini sakalinya Fir'aun sarik lawan Nabi Musa. Itu pantun bahari ini, kada mengarang lah sini tuh. Nah, ujar Asiah, coba nah, ini kada baakal, bukti kada baakal, kita tes. Nah, ke dapur Asiah, soalnya dalam piring bara api lawan kurma. Nah, ujar Asiah, bilanya Musa ini memilih kurma, berarti baakalnya. Nah, bila memilih bara api, berarti kada baakal. Nah, Nabi Musa handak maambil kurma sidin. Nah, Jibril dikajuti Tuhan, "Ril, lakasi, alih tangan Musa." Nah, handak menjapai kurma, tapindah kepada bara api. Nang luyuh tangan sidin menyuap pulang, habis sampai ke bibir luyuh Nabi Musa. Han, kabuliangan jua nah Jibril. Parak banar sudah handak maambil nah. Nah, diambil, alih ka bara api. Udah ya. Lima aja kok sudah. Kabuliangan jua Jibril kisahnya. Kisahnya banar ai jua. Kadada lambat pang jua tu bila ngaran sifat malaikat. Wa yaf'aluna ma yu'marun, la ya'sunallah. Sifat malaikat kada pernah maksiat lawan Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan melaksanakan napa nang disuruh itulah malaikat. Nah, makisah bahasa Banjar banar ini, takajut, takajut tadi. Ayo udah. Ini mudah-mudahan kita kawa tangah malam, biar paparak subuh dua rakaat. Nah, ini meusir bagi penyakit-penyakit nang ada di badan. Nah, karena penyakit zaman wahini bila sudah dibawa ke rumah sakit, kada operasi urang, dibelah urang. Nah, membaikakan operasinya bejingkaran pulang ham. Maurusi BPJS-nya mintu jua, handak bayar, habis pehumaan dua lambar. Tajual. Udah gampangan inya. Meriksa aja bayar seini, bayar seini sudah. Kadada istilah ratus, jut-jut tu pang jua. Wa minha, setengah daripadanya, daripada hadis menyatakan kelebihan ibadah malam nih. Qauluhu alaihi salatu wassalam, sabda Nabi alaihi salatu wassalam, "Ayyuhan nas, wahai manusia, afsyus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam." Ujar Nabi, wahai manusia, umum nih, nas tadi, umumun khususun lafzan, umumun maknan. Karena nas ini kan mufrad lah. Itu bahasa balaghahnya khususun lafzan wa umumun maknan. Umum maknanya manusia. Afsyus salam, ucapkan salam. Hanya betetamuan, salam diucapakan. Wa at'imut ta'am, ayo memberi makan urang. Mana katuju memberi makani urang, apalagi hari Jumahat. Nah, datang di masjid itu rata-rata lapar, nusia rajin urang nang patuh. Nah, gana banar pahalanya datang di masjid, singgahakan. Maka kada kawa baampat balima. Nah, makanan barang ya anu kah, misalnya lontong kah atau katupat Kandangan misalnya. Mun dodol, padih jua parut menjamu urang tangah hari dodol makannya. Mun urang mah kada kawa dah makan dodolnya. Nah, padahal dodol tu sebenarnya dodol tu adalah katuhaan haruan. Nah, katuhaan haruan. Makanya ulun kada makan haruan Kandangan, kada makan. Nah, karena haruan Kandangan ini ganal-ganal panjang, ada sampai semeter haruannya. Ini kada makan ini. Haruan Kandangan. Awalnya ada beda sedikit dengan orang kita. Bah, anjing aja tuh orang kita idupan, malah kita mantap idupan. Bahasa Indonesia anjing, orang sana nyambat idupan ini kutang. Ini orang bamotor, anu anjing jua barang, ah, kutang jua barang jar. Nah, ini soalnya anu anjing tu, kenapa anjing ngarannya kutang? Ada kayak kita kutang wadah susu tuh. Wa at'imut ta'am. Wa at'imut ta'am. Haruan Kandangan. Ya, haruan dodol pang. Wa at'imut ta'am, beri makan. Nah, gono jua pahalanya nih. Nah, makanya diunting nang urang tuh, jam makan nih banyak. Misal sini misalnya jam makannya jam berapa? Oh, bisukan jam 8. Nah, baacaraan kita jam 8. Jadi urang-urang nang perhatiannya mamasani lawan bini, jangan banyak-banyak bamasak, mayu-mayu ikam ja umanya aja. Iya, saruan ni basangu lombok parawit, urangnya patuh pamadas. Nah, iya. Mendangar pang urang nyumbalih ayam bakiok. Nya kalau dahulu tu bila nyumbalih ayam, ayam kampung musti nasi sup biasanya rajin. Jarang aja urang bahari nang ayam itu nang masak habang, masak kuning, masak napa-napa kah tu. Ya, masak basket, eh, bastek. Masih olahraga lah. Masak bastek lah, basket. Basket lah ini. Ini masuk. Ya, nang masak umanya tu. Mayu-mayu ikam ja memasak umanya aja. Ah, kenapa ganya ini? Kundak saruan jar. Ya, lombok udah cali tu ada di kulkas nah, lima bigi basangu buat di kantong. Uyah sedikit, urang apa tu pamasin. Ya, ini tuntung baacaraan. Kada napa-napa mun jua baca Yasin aja doa selamat. Nah, kada terdengar kelenteng piring bunyi sendok kadada. Sakali disuruh urang wajik mana. Bah, iya am sudah masam muha ini. Mana kada makan. Hanya urangnya mah termakani wajik, apa habar uma. Naik darah sudah. Iya kan nang pintar tuh bawa wajiknya bulik ya Allah. Ini kada wani kada makan. Iya nang bulik anu hampas-hampas batis. Apa di pelatar. Manya, manya, jar. Habiskan nasi. Ah, astagfirullah, maka ikam jua masani aku jangan banyak-banyak memasak. Kenapa gerang kada makan gerang tadi? Kanai jar. Nah, naik darah sudah. Napa makanannya? Jik ujar. Kada akan nyambat wajik lagi, jik. Nang bini terlalu jua sudah melihat aja laki teh pina rongseng. Napa gerang iwaknya? Wajik baiwak lah bungul. Oh, iya. Wajik kada baiwak pang. Laki nang pina rongseng kada koleh duit tu, anu, harus bisa-bisa maumpenak laki. Disambat aja, "Ayang Papi, ada apa?" Nah, iya tadi mana kada bujung, urang pulang butang, maka aku kada pinandu urangnya. Iya, alasan tepat tadi. Ah, itu hipnotis ikam jar. Tahu eh aku penting utangi. Siapa urangnya? Kada tahu jua dia. Bidung kada? Bidung aja nah. Kada bidung anu. Napa ngarannya itu? Badut lah. Wa at'imut ta'am. Ya, bisa dah. Nya memberi makanan urang atau nya menjamu urang ini gono banar jua pahala tah. Nah, mengucapkan salam. Nang katiga, wasilul arham. Nah, menghubungi kulawarga. Bacuur bujur-bujur. Asal tahu eh kulawarga ni, ni bakaluarga. Nah, biasanya rajin nang takumpul manusia itu dua macam, wayah bapangantenan lawan kamatian. Ah, ikam malawat sini, baapa sini jar? Ini sepupuku nang mati. Ih, hanyar jua ku tahu jar. Basepupu. Basepupu tu napa? Abah badangsanak lah. Sepupu sakali, sepupu tiga kali, kai badangsanak nah. Nah. Aku bakaluarga di sini jar. Nah, hanyar aja basudah kamatian hanyar bacuur. Mun pangantenan hanyar ta. Makanya urang pangantin tu bagi undangan. Kan undangan tu hanya unda kangan. Nah, jadi lalu badapatan inya. Nang di bakula tu tahu. Nah, bah, handak nang babarian duit, duitnya tapi ada jua misalnya, datang barang tah, doa restu. Nah, itu nang dua macam ini, pangantenan atau kematian aja, bacuur-cuur aja. Ya, wini nang sepupu-sepupu sakali dua kali jarang pang lagi deh. Dulu sepupu sakali dua kali itu rasa badangsanakan banar, rapat aja, akrab banar hubungan. Wahini jangan nang urang lawan sepupu aja sudah ranggangan mulai. Nah, sudah mulai-mulai ini. Nah, wasallu, nah, ini nang hubungan lawan bab, wasallu bil laili wan nasu niyam. Nah, sumbahyang di waktu malam, wan nasu niyam, manusia sedang guringan. Urang guringan, kita bangun, sumbahyang, gana banar pahalanya. Balanya pang gana banar jua ini. Tadkhulul jannata bisalam, niscaya engkau masuk akan surga bisalam, dengan selamat. Nyubarang di siratal mustaqim, kadada hambatan, langsung masuk surga. Wa minha, satangah ibadah hadis lagi, ini menunjukkan ibadah malam ni luar biasa. Qauluhu alaihi salatu wassalam, yuhsyarun nas fi su'idin wahidin. Akan dikumpulkan manusia mulai Adam sampai akhir zaman fi su'idin wahidin, pada tanah yang satu. Bumi mahsyar, yaitu kota Makkah Madinah ini nang dialih pang tanahnya. Nah, kumpul ke situ tadi, di mana bakasnya bekubur, situ jua timbulnya. Mulai Pangarun ni, mulai Pangarun sini pian bejalan ke menuju padang mahsyar. Nah, munnya ada tunggangan. Nah, ada teh kena. Wah, Nabi Muhammad sidin waktu disuruh betunggang Isra Mi'raj menangis menggaraung, jar Jibril, "Kenapa Muhammad?" "Aku beganangan umatku kena masuk surga ada jua katunggangan." Nah, maka Allah berfirman, "Wa nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda." Dan akan Kami kumpulkan orang-orang yang takwa menuju hadratur Rahman wafda, bertunggangan. Makanya saban Jumahat ta ittaqullah itu kan takwa tadi nah. Napanya aja amal bila dasarnya takwa tuh jadi tunggangan kena. Ibadah kurban, 10 Muharram, hari raya haji, ini jadi tunggangan lamun dasarnya adalah takwa kepada Allah. Mun niatan handak kepada sugih banar ja saban tahun dah bekorban, lain sudah ini. Nah, takwanya nang jadi tunggangan, bukan sapinya itu kena amal nang gawiannya ini. Nah, ini nang supaya tahu bujur ta ibadah kurban ngarannya gin ibadah, makanya tata penyembelihannya dengan cara ibadah jua, mbah menghadap kiblat sapinya, apalagi nang menyembalih udu kada batal, kan bagus nini. Cara-caranya tu belajar nang ahli bujur-bujur. Nah, jangan tahu sumbalih aja. Makanya jangan nyumbalih sapi kurban di halaman rumah. Nda mau matinya, harus di pinggulu sapi. Ya. Mbah nyumbalih itu jangan di halaman, di pinggulu sapi. Fayunadi munadin, maka menyeru orang yang menyeru, "Ainal ladzina kanat tatajafa junubuhum anil madaji'?" Di mana urang-urang nang adalah ia lagi di dunia, ini kanat ni fi'il madi, lagi di dunia, tatajafa junubuhum, ranggang lambung mereka itu anil madaji', daripada tempat berbaring. Fayaqumun wa hum qalilun. Maka badirian mereka itu wa hum qalilun, sakalinya mereka itu kada banyak, dikit aja. Makanya da'bus sholihin, artinya urang-urang nang sholih aja nang kawa nang kaya ini, mun kada sholih, wayah tabangun wayah kada, tapi banyak kada. Wa hum qalil. Nah, qalil ini wazan fa'il, sigot mubalaghah, kada baalif lam, batanwin pulang, dikit banar artinya nang kawa bangun malam ni urang-urangnya. Fayadkhuluna jannah bighairi hisab, maka masuk mereka itu akan surga bighairi hisab, nah kada behisab-hisaban, imbahnya mati, bangkit kubur langsung mencungkung dalam surga urangnya. Nyaman kada behisab kada, batiti siratal mustaqim kada jua. Ini pang nang berat banar. Ya, lagi kakanakan bahari mendangar urang tuha-tuha. Napa leh jar amalan nang cagar meluasakan siratal mustaqim. Hanya supaya kita jajak siratal mustaqim, baluas inya. Kan munnya luas nyaman tu kada baganangan. Amunnya kipit kawa tabuat dalam got. Lagi lobak banyak. Bighairi hisab. Mah kada tabuat di got, di lobak tabuat, tacabur. Kaitu pang mun motor ngalih malapasakan ya lah. Ih, pangantin gin kada kawa malapasakan inya. Cuma goyangannya beda. Bighairi hisab. Wa ruwiya annal Junaid al-Baghdadi ru'iya fin naum. Nah, diriwayatakan bahwasanya Junaid al-Baghdadi ini Sayyidut Taifah, pimpinan pemimpin ahli tasawuf, ilmu tasawuf ni Junaid al-Baghdadi. Ru'iya fin naum, dilihat urang dalam guring, artinya ada nang bamimpi limbah sidin maninggal. Faqila lahu, maka dikata orang baginya, "Ma fa'alallahu bika?" Wahai tuan guru, napa nang Allah perbuat dengan sampian? Pian ni diapai Tuhan bah mati? Faqala, maka sidin menjawab, Quran. Hanya urang mati, urang alim kawa aja menjawab, berarti pindah alam aja. Mun urang mati-mati biasa, bamimpi kasing penderan. Munnya kawa pender lawan nang mati ni kontak, berarti hidup aja ngarannya sidin tu. Tohat tilkal isyarat. Nah, binasa sudah itu isyarat. Karena urang melajarakan ilmu tu kebanyakannya, apalagi masalah ketuhanan, masalah makrifat itu dengan bahasa isyarat. Musti menguasai mantik dan balaghah gurunya. Habis kadada kisah isyarat. Wa ghabat tilkal ibarat. Nah, dan gaib itu ibarat, ibarat, ibarat. Nah, aku contohakan lawan murid kadada kisah jua. Wa faniyat tilkal ulum, dan binasa itu ilmu nang kulajarakan. Wa nafidat tilkar rusum, dan binasa itu rasam, tulisan-tulisan aku catatakan lawan murid ni, habis kadada kisah lagi jar sidin. Wa ma nafa'ana, tidak ada yang manfaat akan kami, illa ruqai'atun, kecuali beberapa rakaat nang sedikit. Ruqai'at ni tasgir daripada rakaat. Nah, kunna narka'uha inda sahar, yang adalah kami bahari narka'uha, sumbahyang akan dia, artinya ruku disambat ruku ni min itlaqil juz wa iradatil kull, majaz mursalnya. Inda sahar, ketika sahur. Hanya nang sumbahyang dua rakaat parak sahur nitu aja nang merasa manfaatnya jar sidin. Nah, ni tuan guru ni Sayyidut Taifah nang kaya inilah. Nah, wa makna tohat tilka isyarat, anna isyaratahu, bahwasa isyaratnya allati yusyiru biha linnas, yang mengisyaratkannya bagi manusia, halakat, habis binasa barataan. Falam yajid sawabaha, aku kada dapat pahalanya, ujar sidin. Han, padahal maajar ni sanya kadada pahalanya. Wa makna ghabat tilkal ibarat, makna ghabat itu ibarat, anna ibaratahu, bahwasanya ibarat allati yu'abbiru biha lil muridin, yang maibaratakan, yang atau mentaswirakan bahasa ini bagi murid, ini talasyat, binasa jua, mudmahallat, dan hancur. Falam yajid sawabaha aidan, kadada pahalanya jua sakalinya. Gawian ini, gawian ini kadada lalu sidin pahalanya, rupanya habis tu pang sudah. Karena gawian kita sehari-sehari ini nang kada baik tadi ditutupi oleh nang baik. Jadi gali lubang, tutup lubang. Nang kita baamal hari-hari ini bilang imbang aja lawan kejahatan nang kita gawi. Nah, tapi banyak kada sadar jua pulang kejahatan nang digawi ini. Wa makna faniyat tilkal ulum, makna faniyat tilkal ulum artinya binasa itu ilmu. Annal ulum allati yu'allimuha litalamidha, bahwasanya ilmu yang ia lajarkan untuk murid-murid ini in'adamat. Nah, kadada napa-napa jua jar sidin, falam yajid sawabaha aidan, tidaklah mendapat pahalanya pula. Wa makna nafidat tilkar rusum, makna nafidat tilkar rusum, annar rusuma allati yarsimuha lil mubtadiin, yang ia marasam, artinya menulisakan bagi urang nang baru belajar, farogot, kosong jua sidin, puang. Falam yajid laha sawaban, kadada bisi pahala jua sakalinya. Wa makna wa ma nafa'ani ila akhiri, annahu, bahwasanya wajada sawabaha, ia mendapat pahalanya, nang pahalanya teh ma nafa'annya kadada bapahala jua. Ham, kawalah kita nang amal-amal kita ni, kalu kita ni kadang-kadang baamal tapi ilmu amal ni kada dipelajari. Man amila, nah, napa tu? Fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluha mardudatun la tuqbalu. Itu kalau dalam Zuhad lah. Fa kullu man bi ghairi ilmin, urang nang kada bailmu lalu baamal, maka amalnya mardudah, ditolak, kada diterima urang, la tuqbalu. Itu dalam Zuhad, Ibnu Ruslan. Wal maqsudu min dzalika, maksudnya itu anna hadzihil umura, bahwasanya itu perkara lam yajid laha sawaban, tidak mendapat baginya akan pahala. Napa? Liqtiraniha. Karena menyertainya itu amal perkara fil ghalibi, pada kebanyakannya, bir riya'i, dengan riya, baamal riya. Nah, artinya kita ni ilmu-ilmu baamal dipelajari pang sudah, cuma ilmu nang merusak amal kadang-kadang kada dipelajari. Nya kaya istilah bakabun, nah, bakabun belajar kursus cara mamupuk ini, kini, kini. Tapi hama nang cagar menyerang itu tanaman kada dipelajari. Lalu kada kawa mahindarakan, nah, inya kada tahu pang napa asal usul hama ini timbul. Jadi nang rusaknya tadi dipelajari jua, jangan nang bagusnya aja tah. Wa nahwi, dan seumpamanya riya, apalagi ujub. Bangun tangah malam, habis subuh bakisah lawan kawan, "Ih, alhamdulillah ja semalaman hanya aku kawa bangun tangah malam." Hanya semalaman bakisah, habis ai pahalanya lawan nang kita kisahkan tu pang maambilnya. Itu arti riya tadi, kita baamal bakisah lawan urang, nang kita kisahkan tadi ka situ amal kita habisnya. Itu riya ngarannya. Illa rukai'atul mazkurah, kecuali beberapa rakaat nang disebut, lil ikhlasi fiha, karena ikhlas padanya. Batangah malam ni siapa nang menonton, kadada kalo, sorong-sorongonan. Bini gin nya kada bangun ta, munnya kada tapi mau jadi garak, usah digarak, biar ai asa sorong ja. Wa innama qala radhiyallahu anhu, hanya saja mangata Junaid al-Baghdadi radhiyallahu anhu, inda dzalika, yang begitu, hassan ala tahajjudi, karena beliau mendorong kepada umat ini supaya rajin tu tahajud malam. Mudahan dapat anugerah kawa kita maamalakan. Barangnya semalaman dua malaman, seminggu perainya, biar aja dulu. Artinya asa ada tuh latihan. Nah, maka kada kawa pang sepenuhnya, ambil kaidah usul fikihnya, ma la yudraku kulluh la yutraku kulluh. Mun kada kawa sebukuan, sebahagian barang. Nah, atau dalam syair ada jua, "Idza lam tastati' syai'an fada'hu wa jawizhu ila ma tastati'u." Apabila kamu kada mampu akan sesuatu, tinggalakan aja sudah kepada sesuatu nang kamu kawa, mintu aja. Bah kada kawa pang 100 rakaat, kada kawa 11 rakaat, dua rakaat barang. Nah, itu. Wa bayanan li syarafihi, dan karena menjelasakan bagi mulianya itu ibadah malam tadi. Wa illa, dan jika tidak, fayab'udu ala mislihi, maka jauh atas seumpamanya, iktiranu amalihi, menyertai amalnya, biriya'in, dengan sebab riya. Nah, kalau riya nini kita ngalih banar jua mengaji tentang ujub, riya, sum'ah nini tadi. Karena guru membacaakan tentang ujub, riya, sum'ah ni banyak banar nang terpukul. Maka bila sudah terpukul, jara kada mau datang lagi urangnya. Lihat aja pian, nang bakas umpat aktif, tasinggung napakah, kada muncul lagi. Ada jua nang kaya ini. Cuma kada boleh pang mangoya urang. Nya ada jua nah. Anu, unda tapukul terus jar nah, jara nah kada mau nang kaya itu. Urang beobat itu musti dokter madahakan panyakit pian ini. Munnya tasinggung kada mau beobat, maulah baik. Ba dokter tu madahan kalo, kadang-kadang dokternya bilang, "Keluhan pian napa? Napa namanya?" Musti pada, "Aku sakit ini, sakit ini." Nah, nang padahal di rumah bakasnya menutupi, indah mengisahkan nang sorong sakit ini, sakit ini. Mbah ditakuni dokter, lalu tersinggung, "Ah, kada usah aja." Maulah baik. Nah, nang kaya itu jua urang di pengajian banyak tersinggung, langsung bukah. Nah, ninggalnya urang kada handak beobat. Bah, penyakit batin ini lebih parah daripada penyakit zahir. Bah, penyakit zahir di badan, penyakit misalnya, walaupun komplikasi penyakit itu di badan, munnya mati habis berataan ini. Lamun penyakit nang batin, ruh nang sakit, ini sampai ke dalam kubur tetap bermasalah ini kira tanggung jawab. Bah, baamal lagi hidup riya, baamal lagi hidup ujub. Nah, ayo harapan di akhirat ada pahalanya, sakalinya nol, kadada kisah. Nah, ini ta, hanya tuan guru, tuan guru tu meobati ruhani kita supaya selamat dunia akhirat. Nah, kalau dokter ini meobati badan kita supaya kita sehat. Kan munnya awak sehat nyaman kalau beribadat. Nah, munnya garing di majelis pengajian aja, mun gigi renyot-renyot kada karuan rasa. Urang tatawaan sarik, mun ya. Isanya sini sakit gigi ini. Handak diganti gigi sapi ja kada rasuk kan ini. Biriya'in, ini penyakit nang batin tadi. Karena kita ni dua pang anggota badan, zahir ngarannya, lawan anggota batin. Nah, penyakit batin ni lebih berbahaya daripada penyakit zahir. Nah, tabrakan, patah batis, mati urangnya. Kada patah lagi di sana tu, baik aja inya. Nah, tapi lamunnya waktu tabrakan tadi kada sabar, keluh kasah, malah bamamai, nyumpahi lo nang hadir. Nah, gonol pada patah tadi tu penyakitnya. Ya, hanya penyakit nang menyangkut malah urusan batin ini lebih parah daripada nang zahir. Mudahan selamat ya kita. Biriya'in au nahwi, atau seumpamanya, ma'a kaunihi, serta keadaan beliau Junaid Al-Baghdadi ini sayyidus sufiyah, pemimpin ulama-ulama sufi. Hanya ilmu tasawuf itu jagonya adalah Junaid Al-Baghdadi. Kalau fikih Nawawi Rafi'i, kalau tauhid Abul Hasan Al-Asy'ari lawan Abu Mansur Al-Maturidi. Masing-masing ada ikutan kita sudah, ke mana mengarahkan itu aja tah. Nah, mudahan selamat. Nah, sini aja, mudah-mudahan ada manfaat yang kita berataan dan mudah-mudahan dapat barokah ilmu manfaat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.